сол бес жүйріктің бірі Асылбек Аяжан екен. Иә, ал Аяжанға қолдау көрсетіп келген жалын ерден ардақ ағалары, яғни V-Әлем тобы. Қарсы алыңыздар. Өлшесіз аймағы самал жел әлдилеген жайлауы жандары жайдары байлыққа толып тұрған қойнауы бұзылмаған ешқашан қаймағы айбарының белгісі байрағы қазағым отаным қорғаным туған ел кең далам жасай Керемет Аяжан, қазылар алқасы сөз кезегі өздеріңізде. Шынына келгенде жігіттер, Аяжан сендердің ансамбліңді бұзған жоқ па? Ансамбльдеріңді. Менімше тембрімен, өзінің тембрімен біраз тембр қосқан сияқты. Әпәдемі кәдімгідей. Сендер келешекте бір өздерің бір жеке концерт бергенде Аяжан шақыруды ұмытпаңдар. Сендерге тембр қосатынын ұмытпаңдар. Түсіндіңдер ме? Аяжан, сізге көп рахмет. Ағаларыңа да көп-көп рахмет.